Ijakai bu lhingsetna nei nahi. Nangma koma tao jing jing te ho, nangma in bulhit peh louna nei ji poi. Ka thum teng le Pakai nei pe ji tai. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu, ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hetsoh in nei pe ji tai. Ka hinna le ka damnau pen Pakai, ka sil ding le chen ding hinkho le phat a, nangma ka hin vahchoinau o jong hi, nanga kona ka mu jou ahi. Ka thum teng le Pakai nei pe ji tai. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu, ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hetsoh in nei pe ji tai. Ka taona sang jing Pakai Pathen, ka thum teng le ikim nei pe ji. Ka lunga ka gel lai jeng in jong, nangma in na hetsoh in nei pe ji tai. Ka thum teng le Pakai nei pe ji tai. Kei dinga lhasam le lhinglou ho chu, ijakai ka simmo le ka ngaichat ho jouse na hetsoh in nei pe ji tai. Thilpha imu bang hi koiman amu thei poi. Ipau gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Eikhen ponte, imachan jong Pathen Lamdang hinan jana le bimna salam kahin bol uve. Nu Ngaikholhing, Ngaijalhing, alias Sisi, wife of Pa Thangjalet, alias Boilet Haokip, hetjingna Lhansongdoh, Kingon, amun B. Aijalon Lhanmol, anikho, date 6 April 2024, Saturday. Aphat 8 AM ahin, aphat lhin tah toh kilhonin, ana kipan e tiuvin. Kin thempu Upa Demmang Haokip, Secretary, Emmanuel Church ECA. Aphat dungjuiyin keiman hin puihoi ing kating. Tuin ikipat theina ding uvin taona Reverend Thongjamang in taona imanpi uvin tin. Taona iman jou teng le kin thempu in akin ahin lah ding. Aman alah chai teng le ibonchauva hall langa khu che kit ding u. Hilanga khu mipi la sah khom a hi phat ipat diu ahi. Mipi la sah khom pa hi lang muna khu isah khom diu hin tin. Tuin ina phondoh bang uvin Reverend Thongjamang iphat u Pathen khut a vapsahna taona mang dingin phat ipe uvin e. Vana um ka Pau Pathen, na lungsetna ka chang uvin, hinkho tuimei tabang hijongle phatthei neiboh uva, program kana gon ho nangin aphat le amun tah a neipuilut tah jeh uvin ka kipah un, namin loupi ka thangvah uvin ahi. Tu jingkah ninou somel hoi toh neikaithou uvin, janlhah a pat in go le dai ana um in, ajou changel in jong go ajuh in, hijongle ka program te ho nangin lungset tah a kipan thei a neikoi uva, maban cha lhapeh thei a neikoi jal namin loupi ka thangvah uvin ahi. Nangin akimangcha ding jouse minister pa hi in, ahilouleh jat chom chom a phat hin mang ding ho jouse nangin boina umlou hel a, ahideh in go le dai a kona neichom khin uva, ka kin ho lolhing tah a, apat apat achai chan kimangcha thei dinga neipuihoi diuvin nakoma ka taovin ahi. Kisuhmona thei toh neichom khin uvin, nang loupina kimangcha jing thei dinga ka kin ho hi nakhut a lhandoh in, loupina nangma chang jing dingin, Pakai Jesu Christa minin nahenga ka taovin ahi. Amen. Ina banin ina phondoh bang un, kin thempu Upa Demmang in aphat hin kilah dingin phat ipe ngal un e. Gal le tol inei lai u hihen lang, gamsunga boina chom chom jongle Pathen in phat pha eipeh uva tunia ana che masa Nu Ngaijalhing, Nu Sisi, ama chungchang insung mite, houbung u le nao le ngailu chang hon ilungset ingailut nau vetsahna lhansong honna ho nei thei dinga phat pha eipeh uva, i Pau Pathen min theng sangtah in kahin thangvah in ahi. Chutoh kilhonin tuni hin themcha khat gasei lang, lamkai ho, pastor ho, senior upa ho jong tamtah umnan, jongle insung mite hon ama ana lhana ana vuidoh chu koi ham ti ami jong helou ahi, a portfolio chu ana koi u le kei chunga hung chu kha hijeh in, insung mi le houbung committee hon hitobang khangdong pi ni jong lang phat mun nei chan jeh in jong, insung mite le committee ho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Ajou le thusim khu langa sei ding hin ama jeng jongle, Nu Sisi hi 26 September 2021 jan chun, anni pu le chate a um thei louvin, lhanmun a hin, chulai a hin, lamkai ho ngan sei dungjuiyin, keiman Upa Paongam toh kithoin vuina kin ho ana kinei jin, chi jan a imchan ho Covid dan le mol tamtah um lai hijeh in chu ka ga geldoh in tuni hin, lunghel jong aumin langkhat in mihem geldoh hile vangset jong um dehset tobang ki-op theilou hijongle tuni hin ama hetjingna a hijat chuni a op theilou jouse jong naicha a hi lungmin a chule alhansong phunga tamtah naicha cha mi tamtah toukhom thei dingkhom thei um jeh uvin avelin tobang phat pha eipeh u Pathen ka thangvah in ahi. Bible a hin songdoh dan chi chom chom tamtah um jongle tuin kah hin amun jong akilem lou jeh hin achom theina dingin Rachel lhansong kidoh thu chomcha Bible na simdoh u hitin chujou le kin ho banban na cheu hitin Genesis Semtilbu bung 35 chang 19, 20 chu isim a hile, Hitichun Rachel ana thin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhankhuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphun in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geiyin aum nalai in ahi. Pathen in athu ibonchauva phattheiboh peh u hen lang. Thulhun lui lai khang a pat a hi Pathen chate hon jong ana bol u chu tuni geiya eihon jong aban isuh jom peh u ahin, hijeh chun chutobang chun tuni hin hiche lhansong honna dinga Umtalou Nu Ngaijalhing, LICC, wife of Pa Thangjalet, Boilet Haokip, isopinu Nu Ngaijalhing hi tunin ama mel muthei in ilah uva um tahih jongle, ama hetjingna dingin hiche song hi iphut tauvin ahi. Hijeh chun hiche song hi ama hetjingna ding le amel a mu din, chule ahitia chul louva pah jing dingin tuni April tarik 6, kum 2024, Saturday nikho hin keima Pakai lhacha Upa Demmang Haokip min, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahong doh tan ahi. Simdohna ganei u hite. Kahin ngai jing uve, Nu Ngailhing Haokip CC. 23rd December 1966 in ana pengin, 26 September 2021, kum 55 alhin kum hin eina dalha tauvin ahi. Atunpi Pa Thangjalet Haokip le a insung mite, chulai khat in simdoh inge kati. Nu Ngailhing Haokip in hi aumtalou Pa Letson Haokip le Pi Neikhotin Haokip, Laigilga chate lah a alhumpen ahin, 6 May 1990 kumin Pa Thangjalet Haokip toh ana kichengin, cha pasal khat le numei ni ahingin ahi. Thongnu Neisennao, kum le lha kihei hei nan, namin ngai le natongso ngai, singsung mi cheng lunglai gila mangmo in hiche janglum song hi namel a mu din kahin tunpeh uve. Khanlouna gam van khopi a goldei lhatsate toh noma lengkhom din banjal in kahin lhauve. A Bible chang deilhen Psalm number 121, chang 1, chang 2. A la deilhen Houbung la number 445, thilpha imu bang hi koiman amu thei poi. Kin thempu Upa Demmang Haokip, Executive Chairman ECA. Nisim, dated B. Aijalon Cemetery, 6th April 2024. Song chunga kijih ho, song ni ahin, ibonchan imu thei tapon, jan ni hung kisimdoh tan. Hiche toh kilhonin hiche song hi mi jousen ajabol cheh ding le insung mite ho le Pakai Pathen mina ngailut jal a u le nao hetpi a kihongdoh ahi toh kilhonin, koitobang hetkhel jeh theilou jeh a suse subol um le ngaidam chang intin, amavang hetna sa taitom man ham, noise man ham a suse aum ahile, ama chu themmo chang ding ahi. Pathen henga taona nanei u hite. Vanam ka Pau Pathen, nalungsetna jeh in tuni hin leiset kakholjin nau hi nikhat le kana, nikhat le nuina hung kihal tou peh hijongle, kimkhat dinga kasopinu, kanaonu, ka unu, chule mi khat dinga jong aninu jong hintin, tunia Pa Boilet le insung mite hon angaitah u, a inneipi, ahomtho tah u anu dinga hitobanga lhansong hondohna kin ahin gon ho, nangma lungsetna vanga go le da hihen lang, chule gamsung boina hijongle nangin neivenbitpeh uva hiche kin ho hi ama mel a mu dinga, chule hiche pah jing ding le insung mite hon jong lungmong mong a kom kom u jongle, hitobanga chu kakilhepna diu leiset kholjinna sunga hi phat phat na hi kahetdoh jingna diu, kin ho semdoh, boldoh, hongdoh thei a neikoi ta jeh uvin nakoma kipa thu kahin seiyuvin ahi. Hijeh chun, hiche hi amu teng uleh insung mi le u le nao ngaichang in, lunghalna le kana hilouva, ama mel a kilungmonna, kilunglhaina, kaboldoh khamkham ho chungchang a hi, keima ho a dinga, nangma lungmon umpi kachan theina hoi dingin phattheiboh ding nakoma kahin lhandoh uvin ahi. Loupina jabon nangma hung chang in lang, hiche kin ho tongdoh thei a neikoi jal uva, namin thangvah a, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Koitabang lim kilahpi nom jong tamtah um diu ahin. Ajo program kichai ding le nomin lungmong sel in kilahpi mai tiuvin. Alou theilou a pahcha koi ding hon vang koi intin. Adang sese hall langa kitol kit utin. I program u hi suhjom diu ahi ti chu kihetsah uve. Leiset amang pan tai, aphatna jouse toh, athilbol theina le aloupina se jong. Lei pahcha hi achul ji tai, ka Pakai bou aphai kati. Leiset gou thilpha le aloupina jouse, ahoina jouse le muthei jouse sangin, ka Pakai bou alupen le linglukhu chu khupeh jongleu. Insung mite, adeh a chate ho, sese jong chu nung langa, che lai nung to leu chun kipah inte. Chate ho sese le insung mite themkhat ahen deu deu langa che la hung to dingin kahin kou e. Insung mite sese toh Reverend Thongzamang jong che la hung in lang. Eima lemchang thei dan dan in thilpha imu bang hi tila chu ana sakhom itiuvin, nu Lhingcha in hung lamkai le kipah inte, thilpha imu bang hi ti hi. Koima namu thei poi. I Pau gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Ei khen ponte imachan jong. Ei khen ponte imachan. Pathen ngailutna konin. Ngailutna konin. Asan jeh sim thei lou, athuh jeh sei thei lou. Jeh sim thei lou, athuh jeh sei thei lou. Ngailu chungnung ichan aman sim thei lou chu. Chungnung ichan aman sim thei lou chu. Nangho vana mithengte ho. Nangho vana mithengte. Aloupi jeh neihil thei u. Aloupi jeh neihil thei u. Leiset amang pan tai, aphatna jouse toh. Aloupina. tai. Ka Pakai bou aphai kati. Tunia song idopi nuvin hiche la hi asah ji tengle nomsa mama jing ji ala dei lhon ahi jeh a chu, ama ngailutna le ama geldohna le Pathen vahchoina in isah khom u hintin, tuna banin houbung te phat Upa Jamkholun in kilah intin, houbung te phat akichai chai le, B. Aijalona nu CC loite hon phat ahin thum uvin, amaho kigosa nom ding kahin hetsah in, Emmanuel houbung ho phat ipeuvin, chu chairman pan chu phat chun kilah le kipa uvinte. Ahile, tohgon, thilgon, in a neite ho, Pathen jal a amun amol ilhun uva, gol a dai kai hen lang, touna dinna hahsa le jongle, ahung ho jouse, nabonchauvin, houbung minin salam kahin bol nahi. Tujingkah tohgon hi, amasa hi, inneipa hin ahung seiyin, hiche lhansong hi doh ding kati, houbung in mo neipohpi thei diu ham, atin, tachu ipi jongle, nilhah khat toukhom u hite, akitin, akitoukhom jou a pat a chu hiche program hi, houbung hung kila ahi, ti chu kaga seinom hintin, umlou ni jan hi, an neipi Boilet jong hi, Samaritan a Covid jeh a um. Avui chu koi hitam, tin eidongin, kei jong kahet tahih in. Avui a akipan vang chun, kakhol le hen le, Pastor pa ham koi ham, ti chu, ipi le, ama chairman ahi laiya, Upa Dammang chu kadoh le, kei kahi chu la, avui ding namu hih uva, kei ning ngansiu chu me, ati. Achu, chuti le, an neipan ma, apha e, avuipa chun, tujingkah hin, lhansong hi ahon ding kadei e, atin. Chuti le nang chu suhdet nahite, tia tujingkah hi aman jong, gol a dai kai hen lang, ipi jongle, akingansena te ho, loupi tah a, lhansong ihon dohpi jal un ama chunga kipa thu kahin sei nahi. Hijeh lai le chun, insunga hi nupa lungkituh tah, ahilouleh chenkhom ding nop lai tah ti taute. Aji toh, acha toh, amou toh, atute toh, nomtah hinkho man ding lai tah uvin, housen in ana dalha uvin. Ahijongle, leiset na hin, ache masa, ache nung kha um ding mong ahi ti chu, ilung ngaito, itahsan pau chu ahin. Tujingkah hi, lhansong idoh ho va, houbung in, ama mel a ana kichen jing diu ahi, tujingkah houbung in, bel khat akigong in, chuchu finance pan choi intin, inneite langa kona khat in, in sanpiu le kipa um inte, chuchu keiho, houbung te phat, kachaina tante. Aijalon khosunga nu CC loite hon phat hin kilah uvin tin, amahon phat la chai chai le, vahchoi la sa dingin Nu Tingcha kigosa nom ding hetsah u ahi. Tujingkah hin sei ding tamtah um jongle, thase jong um in. Matang hin sei pong kating, CC toh kum sot tah hi. Nute mi nga mi gup hi kana kiloikhom uvin. Aman eidalha ta jongle, ama hetjingna dingin, katin thil neo khat kahin peh u ahi jongle, thilpeh tamtah kapeh nom uvin. Thilpeh tamtah kipeh sanga ngailutna aphajoi katiuvin. Adeh in CC um ta hijongle, Cowboy le din CC mina kei jong kapan nalai ti hin sum hi neocha cha kahin dong khom jiuvin. Hitabang program te kanei phat nung le hin, thilpeh neocha cha kahung kipeh jiu bou ahin, tuin mi tamtah in aji, acha thina manna toh jongle songdoh phut jou lou, Cowboy le chunga kipa thu kahin sei uvin, tuin loite ni hung ding don lang, Aboi let mong mong hin pe vinge, ama het jing na dingin thil neocha khat. Ka la sah ding hi, naote ho la deilhen ahin, O chunnu ngai, chunnu ngai um ti lai ka sah ding. Nadam lai ni ko ka gel chim thei pouve. Kum kho sot se ta jong le mil jou louvin, lunglai gil a na cham jing e, o chunnu. O chunnu ngai, ka chunnu ngai, tai khovah kon ju le va ho ahung ham te. Chunnu ngaina ana di e, chunnu nang ngai ana di e, mil jou louvin lunglai na cham jing e. Kum le lha hung kihei kom le, nadam lai ni kho ho a bolkhom na cheng. Silung mit in ahung lang jin ana di e. Ko kit thei lou nadam lai ni, o chun ngai. O chunnu ngai, ka chunnu ngai, tai khovah kon ju le va ho ahung ham te. Chunnu ngaina ana di e, chunnu nang ngai ana di e, mil jou louvin lunglai na cham jing e. Choi cheng ho le, na sing sung mite chengin ngailut jal in, hiche janglum jong hi kahin dohpi uve. Thangvahna kon tong hin don o, chunnu. O chunnu ngai, ka chunnu ngai, tai khovah kon ju le va ho ahung ham te. Chunnu ngaina ana di e, chunnu nang ngai ana di e, mil jou louvin lunglai na cham jing e. O chunnu ngai, ka chunnu ngai, tai khovah kon ju le va ho ahung ham te. Chun louvin, lunglai na cham jing e. Mil jou louvin, lunglai na cham jing e. Kipa um lheh jengin, anikho le akin toh kitoh a, la ngaitah eisahpiu Nu Tingcha chunga kipa thu iphong uvin, tua hi insung mite phat hiding ahin, alekhabu ama thusim booklet khat jong asem uvin, hicheng chu simdoh nom u jongle amaho thu hintin, mi ni le thum hijongle amaho insung mite phat ahin, amaho deidan tah phat ahin man ding uvin, insung mite phat ipeuvin, insung mite phat kichai le pute phat hintin, chuchu village authority in ajom pai ding ahin, amaho jong kigosa nom jing dingin ihetsau toh kilhonin, insung mite ho phat ipeuvin e. Aumlou chu nom tah hijongle, anunga akin le adang ho bol thei, ibolna chunga phat pha, phat noi eipeu Pau Pathen thangvahna kahin pe masa in. Gol le dai hung kinem dan chu phat man hoi hung boi diam tia hi kigel lai in, Pathen lungsetna kichangin, thaveng tah in tuhin, sa jong sa lou, dap jong dap be louva, phat neipeu Pau Pathen avel in thangvahna kahin pe in. Sisi hi, abei ni a hi kei jong um thei lou kahi jeh chun, ipi ham lung ahin potnatna tah khat kinei chom jing jing in tuchan gei jong hin. Ajeh chu kisei thei mi hen lang ipi ti jongle alung chunga jong hi houlim jong kinei thei behseh lou. Ipi ham kichun chah kheh a oxygen toh minute khat nam bou phat hung kimang kha ahi chun lungna chim jong aum poi, potnat jong um kasa in. Ahin, hiche potnatna ho hi kipotna lheh jongle Pathen phat, Pathen in eipeh u phat lhung ahi tah jeh chun mi mit mi ma kibol thei pon, complain jong kibol thei pon, Pathen program hi lunglhai tah a pom ding ti hi kalunggel ahi, ahivangin mihem hina hin hahsatna ijat ham khat kanei jeh, kapom nai kati vangin, ichan gei ham khat hahsatna aum ji jeh chun, eina ngaithem uvin lang mipi ho, mai tam kahin thum in, ama hi hiche lekha jong hin thil ijat ham khat akijih in. Hijeh chun keima kei hi thusei them lou kahi jeh in, hiche lai a hin ijat ham khat kei sei, kasei doh jou lou dinga kagel ijat ham khat um jin, abu ahung kisem in hiche va hin ijat ham khat ahung kijih in, chu hi na sim diu hintin, ken hin sei ling hih jongle. Chule, tuni nikho hi kavet le kipa um kasa mama jengin, tulai kin le dong tam lai, election thu nahi, nailou le ipi ipi ham ahin, kin le dong tampi toh le tham jat chom chom nei itam lai tah uva, mi hijat kakou ho se jong ngailu tah le, um talou nu ngailutna le keiho insung mite ho ngailutna jal a neihung lhahpi ho hi, jeh hin jong nabonchauva chunga Pakai minin nei ngailutnau jal in kipa thu kahin phongin, keihon bolpeh thei ima kanei pouvin, hijongle nei ngailutnau toh jal in Pathen in phattheina boh jou hen lang. Adammo, athusim ana, abu ana kijih jongle halkhat kaseidoh nom aumin. Ama hi mi veise ti ding ahin, ahivangin kum ijat ham khat hi Pathen lungsetna hung kija nai tai, hung damtou peh ahin. Kigim lheh hen lang ahilou le, ipi ti jongle, akiche jin, mun chom chom a akipuiyin hijongle, phat lam ano in, in lang ahung kile jin, akilungmong thei mama in ahin. Hiche tuchung ahung bei dinga hi, ipi kilo vanga chu Pathen program ani kha ta, hijeh chun mihem in ipi kibol vanga bol thei kinei lou ahin. Hiche toh lhon chun phai ahin, Covid ahi ti ahung kihet phat in hilang ahin, phai ahin ajan jan ti ding ham, ani lhah mama in Raja refer ibol pai leuvin, hiva pet na chu ei jong aum, phai langa aumpi dan a kium vanga chu ei jong kimu thei lou ahi. Ivet nom ten jongle, PP ground kho kichi a vanga kom kiphalou, gamla pi a pet na aumna room a chu kot neocha khat na pet kakive ji ahi. Hichan gei vetna dinga jong chu, gown ho, ham uniform kimkei a kikivon ahi. Ahahsa mama jengin, ama chu ipi ti ti ding ham, kalhun lhun uva oxygen hithei talou, ventilator ti ding hintin, ahi chu topi uva pet na chu. Ama chu ning kitala nomlou pet, nei topi hih uvin ti hi. Isan diu ahin na. Ahivang chun leiset mihem akihina lai hi chun doctor jong akitahsan in amaho seiman lou thei pon, pum nil a nil thei pon. Chuche nop lou ding le napoh lou ding dan khat hun aum in. Eima thu ahipoi. Ahi jongle hiche chu ahin thoh a, jan thum, ni thum le jan thum Raja a hi um a. Ahivang chu Raja a kona hi thil akitup thei lou jeh a chu ni thum jouva hi Shija a refer abol kit u, Shija a kichon kit, Shija a jong, ni thum ni li ma um kit. Hiche jouva chu eima hilou ding chu leiset mihem mit vena jong kihet phat na chu ahithei le, ahi pet na hi, tucha amaho jong amuna diu ti lunggel nei in hilanga, podoh ding hi kahin tup le ahahsa mama jengin, hichena chun KKL lamkaipa Pa Kamthang le Ngamho in nasatah in eikithopi lhon in, hilanga CMO koma jong ahin seiyin chule midang dang hiche hospital a kijenna le aumna chunga nasatah a eikithopi le eiboipi ho jong aumin, chule amaho jal chun hilanga hung kipodoh thei in, hia chu, acha amu, atute ho jouse, atute ho jam khat jong, ahaitan masanga chu amai amu thei u ahi nai vangin, hiche jong chu hahsa tah a ambulance sunga kivetsah meimei ahi. Hiti dinmun a chu hung kium lai hin, kah lah hi eilungset, eingailu, eikhoto, sum le pai a eihung vil, ahilouleh tha le jung a eihung vil u, ngailutna neitah a, phai a kaum sunga chu, phai a akiumpi kiti vang chu akoma chu hotel khat kila a kium ahin. Hiche hotel a kaum sung jong chun, mi ijat ham khat in, asun ajan in hung topi, hung gepi leu ijat ham khat aum uve. Adeh in Langol a Manglal te inko jong hi, Shija kaum sung seuva hi hung gepi u na pachat uva. Ahitah chu hung kium topi ahi. Achung uva tuni na mong thei poi, kipa nong kan phong in hiche kit le. Achom lam in hin sei u tang kati. Covid patient khat chu ambulance sunga nasatah a khat achanga kikhum um ahi, ahin, ahung ding ahi, achanga ambulance sunga hung ding hi, kei jong kajou behseh tapoi. Kei jong hi akoma um ding hi hahsa kasa thim tai. Kala noptah katou jongle, kalal thim tan ajeh chu. Jan 10 lang, hilanga aumna puma chu. Jan 10 val hi imu lou a hung hung katou kai tai, imu man be lou. Kei jong kalal behseh phat chun, phai a pat a kapoh ding chun, Molchama Evangelist Letminthang in, keiin hin kilhonpi nge tin ama jong hi, form kachohpeh uvin. Ama hin Lamka chan ahin topi kit in, ama chunga kakipana len mama in, mi jousen akichat chu aman, ambulance man topi hin, ken kajo lou phat na chu hichan gei chu hung bol poi. Chuna bana chun hilai a, kache um jou lou phat u chun, kalal behseh phat chun, kei jong kahung doh ding ahin, aumpi ding hi Ka thomhao mama jeng in ahile. Hilai hin veng sunga Youth Club lamkai jong hi Mangkholal ahung kipedoh in Lunminthang toh. Ahung aumpi kit lhon in Lamka District Hospital a um sunga jong hi. Ima sei thei lou vang chun amau lhamong mama dingin ka ginchat in ahi ti hin, achanga umsah lou ahi. Nasatah a hung kiboipi tou ahin. Chule hiche adam sung ati ding ham, ai khat sung ahin. U le nao tampi kihet phah lou lou a konin jong phai langa jong ihung vil chule District Hospital a hin, jan khovah vah a galut thei hen lang gave thei hijongle hospital compound sunga itou khovah pi leu leu u jong atamin chule in langa mi jan ham khat in, naote ho chang kidalha ho lhamong tah in ana gepi, ana toupi, tichun mi tampi nana um uvin ahile kipa um kasa mama in, hiche na chung chun a chun houbung lamkai ho jong hin hiche lhan muna vuina keu le ahilou program ho meimei hilouvin mun sum le pai hen lang, taona hi hen lang, phat jouse na sun na jan hin ahi ti hin iboipi uvin, thelou hel in, kei minute 4 minute 5 cha kahung doh sunga jong hin, kavetna le kalunglhaina chu houbung lamkai, houbung mipi ho ahin, chule veng sung lamkai ho, veng sung mipi ho ahin. Mun danga kavetna chun, ei jeng jong hitobang a kisei gim nei behseh jeh chun kinai nom behseh lou, kinai ngam behseh lou hijongle kanu abei hin, ambulance a kihong in pohtou ahin hichea chun. Kei hi aneo pen nu hin i-umpi ahin, keini jong kahung hon a chun. Kavetna le veng sung jong mi thelou hel a, kichalou hel a, mi tampi mipi jang tol let liuvin aum e ti kamu in ahile. Eiho, hichan geiya nei ngailutna ho. Hijeh chun nabonchauvin veng sung mi hin, houbung mi hin, sah le lhanga, khosah kholam, sopi u le nao ho jouse. Nabonchauva chunga kipa thu avel avel in kasei in, tuni nikho hi kageltoh chan le, keiho dinga hi lunghem thei, kana thei in kamu pon ahi chu mipi hijat jou jeh in nei lungset uva. Tuni chan geiya jong, gol le dai kai hen lang, hahsa jongle tuchan geiya jong hi, hitia hi, touna dinna, ima kitup hijongle, hichan geiya neihung boipi uva, neihung toupiu, neihung opnau chunga hin, nabonchauva chunga kipana kahin sei kit in, tuni nikho hin seinom hi tampi kanei in hijongle, amun le aphat jong hi ajil behseh lou jeh in thu tampi hin seigot dang kating. Ama bou chu kipa thu hi ijat sei jongleng kasei lhing jou dingin kagel poi, mipi sopi u le nao, sah le nga, sah le lhanga, ho jousen nei ngailutna ho hi loupi kasa in, kipa kasa in, keihon ima navil jou hih uvin lang, ima nabolpeh jou hih uvin lang, nalethuh jou hih uvin lang, hitobanga nei ngailutna ho hi loupi kasa in, chule tuchung alhan sung donna dinga jong hin, Lunminthang le aloi ho a dia Robert lamkaina ahi. Hiche hi ahin bol ho ahin. Hiche lhan sung semna mistri lampang mong mong a jong hi sum jong siki chang seng louva eibolpeh u ahin, hiche eibolpeh ho chunga jong achom beh in kipa thu kahin sei kit in. Chule, jan lhah jeng jong chun thil le lo ho hilanga hi tampi ana kiputo, hilanga um ahitah jeh chun, gollhang ho in thil ima ase thei, abel thei um ahi jeh chun, mi 10 lang in hiva hi agepi uva hita chu jan khovah a, hichan geiya chu eiboipi nalai u ahi jeh chun, amaho jouse chunga jong kipana kahin phong kit in. Chule hiche alhan sung hin jih, hin boipi, hin sem hi Pa Paoneo Chongloi B. Aijalon ahin, ama hin hitobang talent ana nei a, hitobang ho semna hi, amun danga sem hile tampipi lutna dan ahin, ahivangin keiho hi kiman tah le bai tah in aphat nom in chule kahung kigon nau hi phat asot tah, asongdohna ding hi kakigong uvin. Hiche a design ho hiche hin bolna ding hi naote ho hin deilhen dungjuiya hi phat chomcha khat sung ahi jeh chun aman jong kino tah a sun jan a, sun le jan nailou a kino tah a boipi jeng a, tuni nikho hi tundoh thei a hung um ahi jeh chun ama chunga jong kipa thu kasei in, khuti le hiche lhan songdohna dinga hi amimal cheh in hin phah jou hih jongle, gol le sopi, u le nao, gol le pai, ijat ham khat in sum ihung pe loi, thilpeh, chini bongnoi, anikho dinga apoimo dungjuiya ihung pe jong tampi um in, adeh in Tuinom haosapu le haosapi jong hin sum in sang som tah ihung pe hon in, amani chunga jong thil kabol jouse le, thil na kitoh jouse le, sum sang 10, sang 20 ti chang hi ipe jing jing in jeh chun, midang jouse kakipa lou nai pon, amani hi kan min phahdoh hi henlang, chule adang dang thilpeh le mo meimei a, khat ihung lhahpeh meimei hilou a, ihung kithopi meimei hilou a, thil sum le pai, thil jat chom chom hi mi hung bol tampi ho jouse chunga jong, nabonchauva chunga kipana kan lhun in, kan phong in, Pathen in ajat ale tamjo in phatthei naboh jo hen ti chu, keihon iman nabolpeh jou jongleng, Pathen in phatthei naboh jo hen tia kahung taona hin tin, kei insung phatna hin, kei jou jongle Tuinom haosapu Thangjang in jong hin mang in tin, chule amang nom te khat le ni um jongle keiho nei le nga lal louva phat kahin man diu hin tin, ajeh chu phat hi anukhah pen kaloinu Sisi chunga dinga hi aphat achaina hita jeh a chu, nina thei da lou diu, nina nga ham ham diuvin kahin temin, naote ho hin tu chung hihen lang avuina chunga kin ana la hijongle, mi jousen pan ana la jongle, adang ho chunga kakipah poi tina ahipoi, hiche kanu vui liam ahi theina dinga pan ana la, vui liam chan ana pan in ana lahpeh ho, kei umlouna a pan in ana la ho hi thilpeh neocha cha apeh nom jeh u chun naote hon chu hin gong uvin tin, chule amahon amin jong amahon hin, min pha amahon hin kou jo jeng u le phan tin, jou khat le ken kou, kakou hi phan tin ajeh chu. Ken hin kou jeng kati, ngailutna jal a pan ana la, houbung lamkai ho, thilpeh hi, thil thupi tah hi, hijongle ngailutna jal a kan peh diu hin, ngailut tah neina sanpeh diuvin kan temin, athi nia, avui a, eina pang, chule tunia song hanga eihung panpeh u, Upa Demmang, Executive Chairman, ECA, ama in thil neocha jongle, iti pon neocha hi eihung lahpeh u le kipa um inte. Aban le tunia conduct eibolpeh u, Upa Anti Haokip, Pa Nguljang Haokip, ama jong pon khat neihung sanpeh u le. Chule ani khonia chu thuchinga conduct a jong eina panpeh u, Reverend Thongjamang, chule tuni program kipatna a taona eimanpeh u Reverend Thongjamang jong, aman pa hi ong le pon khat hung sanpeh diuvin. Chule Reverend Doctor Pu, tuni nikho le hin kikhenna phat chai taona eiho manpi diu jong ahin, chule amasanga jong pan ana la ahi jeh chun ama jong pon khat kamina jong lahpeh diuvin kahin tem uve. Chule Boipu, hiche insunga dinga hi, ahitia thase lou hela, taona toh thoa, chule tha le jung toh thoa pan eilahpeh jing jing u. Tua hi Emmanuel Houbung chairman ahin. Chule tuni nikhoa la ngaitah ti dem, hung sahpeh u, o ngaitah. La hung sahpeh u, Nu Tingcha, Khongsai aman jong. Hoi jong le hiche naote hon gihmanpeh u hi kipah tah a hung sanpeh diuvin kahin tem e. Thusei themlou kahi jeh hin, kachuh namnum tampi hung um ding ahi jongle, kahin seidoh sai ho jongle, neina ngaithempeh diuvin kahin tem uvin, tuni nikho hin, chate ho jouse toh, hiche, pastor ho, upa hon, chule lhahdohna ana neisau jongle, keiho insung hin athah beh a hiche kanu hi lhahdoh ding, lhahdohna thucheng halkhat kasei nomin, hiche hi, najipa keima le nachate, namou, natute ho jousen chunga nalunglhai louna a kabol khel u um jongle, Pathen mina neina ngaidam diuvin kahin tem uvin, chule insung mite hon jong bolkhel nabolkhel, natohkhel um jongle Pakai minin kahin ngaidam uvin. Tuni tuni nikho hi, hiche kin a dinga hi achaina tobang ahitan, adang le hin kiminphah jongle hiche tobang program hi hung um behseh talou ding ahi jeh in, tuni nikho hin, naji, nacha, natute ho jousen nasempa Pakai koma kicholdo kit dingin kabonchauvin Pakai minin kahin lhauvin ahi. Kei phat hichan chu hintin, insung pana chun Tuilung Haosapu Thangjang jong phat hin jongle phat te. Ikhopkhom nala hi phat man them dan hi gelkhoh loi tah kahi ta kilhonin, sot kahin man louhel ding dan in kakigel e. Tuni kin gon kilom tah a ibolpiu Aijalon ECA houbung lamkai ho chunga kipana sangtah kahin phongdoh e. Chukilhonin tuni kin thempu, lhacha ho, pastor ho, houbung lamkai ho, jil le vai a haosa upa, chuteng le lamkai, amin pha khalkhal ngailou a tamtah hung ho jouse naboncha chung uva insung thakhel in kipa thu kahin phong in ahi. Tuhin ipi jongle insung kiloikhom hon jong thilpeh khat kape nom un atiu chu, tuhin phat hung lau chun phat te mi suboi lou apha e. Insung kiloikhomna lamkai hon, tuna thilpeh nagon u chu hung pedoh masa leu chun phat te. Ta thilpeh ho hi, keima ho family a Pu Hanvung insunga, insung vaipo ho ngailutna sahna bel khat ahin pe u ahi. Abana ken jong naote ho, nanu mel a nasim diu le, Na lhaset na hou na ban na diuvin, kei le na nu le mi sisi hung uvin lang hiche pahcha bom khat hi na leitol uva na tun diuvin, mangmo a na suhset louhel diu phatah a na nu mel uva na kimu diuvin, pahcha bom khat hi Themning le Sisin hung pe lhon le chun phante. Aban themkhat hin sei venge. Tuni khu tobang le hin insung thu themkhat seite ngai jin. Kilom mo jong nasa dan lang pen dan kon dan themcha khat hin tah lang nge, u le nao helou jong nam diu hi. Ka pa teu hi nga hi. Numei ni toh pasal nga apeng uvin khat cha um tapouve. Pate nute khang kichai in, tuhin chate khang a kading uvin. Hilai a chun, Boilet pa hi keipa bana ali channa pa ahi. Ama houbung upa jong ahin, Ngaloimol houbung a chu houbung upa ana hi ahi. Hia hin, Boilet hi apenpi pasal thum ahiuve. Achapen pa chu Thanggin, Situi bolpa khu ahin. Abana Aijalon haosapu Pauboi khu ahin. Abana Boilet, ama hi alhumpen ahi. Ama hi Ngailhing kiti Paletson chanu toh akicheng lhon in. Cha le nao jong phattheibohna Pathen a kona mu lhon in jat ham khat anei jouvin. Thilhing hin Covid laitah chun, dam jou talouvin eidalha tauve. Hia jong hin Covid ana kiti chu kingailu le jongle koima kihavil to theilou. Natna khohtah ahi jeh chun mi jouse kiveng a kihi in. Hilai a hatah a ana boipi adeh deh in Aijalon houbung lamkai ho le houbung mipi ho chunga nasatah in avel in kipa thu kahin sei kit in ahi. Amin in sopi kihi jongle mun chom chom a um akihi taleh, ajing ajan a boipi chu achenkhompi ho jong ahi. Keiho in kon kah kah le bou khatvei toh kahung vil lhah jiu ahin. Hichun thilpha bolna ho tuni chan geiya najop to peh uva, thilpha hijat hiti insunga dinga, keiho insunga dinga nabol hi bat lentah kanei uve ti chu u le nao het dinga kaphondoh ahi. Hiche hin houbung sung le khosunga chengkhom vehkhom nahi jiuvin, mihem hina Sisi Ngailhing hin houbung sung ham ahilou le mimal nachung uva nalhaset nau, nalunghan nau, seidoh kha boldoh kha nei mai thei hi. Hitobang ho chu um kha le Pathen mina nangaidam diuvin tunin Thilhing minin khosung mi ho, houbung mi ho jouse koma ngaidam kahin thumpi nahi. Abana hiche Boilen hin hitobang thil ahin boldoh hi Boilet chunga jong hin le naote ho chunga kipa thu kasei. Insunga hin koima athilou insunga kiumpoi. Mi jouse insunga thina tep khalou kiumpoi. Thina tep kha ngen akihi. Mi jousen angailut anu apa asopi aji acha hi song, lhan song ado nom ahi. Mi tamjon ado jou poi. Kanu song kado jou poi, kapa song kado jou poi, kasopipa, ka upa song kado jou poi ti hi tamtah kajai. Ahivangin la, hiti lah a chun tunia Boilen in naote toh insung kihouto uva tuna anu hetjingna songdoh abol chu kipa um kasa mama jengin. Hiche hi aman akin kilom tah abol hi u le nao mi jouse a dinga jong, kitilkhouna lentah in la leu hen ti hi kadeisah in. Eute hi, Kukite hi, ipu ipau, isopi unao songdoh joulou kiti hi jachat umtah. Anu apa athia kosa joulou, anu apa asopi thia songdoh joulou kiti ho hi jachat umtah igel khat u ahin. I culture uva, i custom uva, ichepiu thupi tah khat. Ipu ipate khang a pat a ana juipeh u songdoh, kosa, iti ho hi alou theilou thil khat a, Christian hijong leu hen dalha lou a ijuipeh u khat ahi. Hiche hi abol joulou tamtah um ahi. Tuna Boilen in hitobang houbung mite ho le khosung mi ho, u le nao jet le vei a hetsah thei chan a hetsah a, tepna ahin bol a, Sisi chunga lhan songdohna abol hi Adih tan a u kei jong kakipah mong mong in hichun ama chunga le insung a chenkhompi ho le loi le gol ho jouse henin kipa thu kan phong in ahi. Hiti hin, Boilet ahin, naote hon ahin, lhaset ahin. Eu meimei thi hi pouve, vannoi a mi athi atam e. Eu meimei thi a kigel u le, Polal behseh diu ahi. Ken jong ka pona i ngailhing hi, i ngailu tah khat ahin, i che le va le ong le. Chadon lou ham, an ne lou ham khat a, in lang ka jot ding nom lou, ba he o to ta din, cha be don in ahi lou, ka sei nom nom e ti ho tabang. Ka chop lut va jong le, ka dei banga hi i soldoh uva jui lou, seinom ho jui khat. Kei jong ka mil louna hi, ka ngailutna hi sangin, ahivangin la, hiho chu min i dalha tau, ka gel gel a lunghempi pia lhasam sanga chu, hiho jouse jong chu pailhau tin. Tuni hin naote ka tilkhom nom in, chapang ho jong, sulung neo pote, sulhasam pote. Hichun Boilet in, insunga naote ho jong hoitah in tilkhom uva tuna kipatna hi, abanna khat. Thilhing, i ngailut u sese, i ngailut nau hi, abanna dan khat mi jong gel tau tin, leiset hi hitobang bep seu ahi. Khovel hi Pathen hitobang bep seu dinga hi i sem u ahi ti jong hi. Athan geldoh u te ti hi tunin naote insunga houlim kabolna chun tepna sangtah kahin nei toh kilhonin, Boilet le insung mi ho jousen tuna kipat in, nanu, naji, na-it tah, i sopinu hi Pathen minin i lhahdoh dan un gel u hitin, mabana hi, itobang joh a i khosah diu ham, tahsa i damsung uva hi, inchen louchen khosah iti kibol diu ham ti lang joh hi, Pathen iti bel ding ham ti jong hi, ha gel gel khom i jo leu hen ti hi, tepna sangtah kahin nei ahi. Hiti toh kilhon chun, chomcha sei ding kati le, asao jep in, alou thei lou themkhat kahin minphah ahin, themkhat kahin seidohna hin, kalunggel, kangaitona hon hetdoh sohkei diu katahsan in, hichun, Boilet in, ahin seina bana chun, tuni hin, Thilhing inkote lang ho jong hi, kamu sausau in kipa um kasa in, adih dih in, Boilet insung lang ho chu khat kahi tauvin. Ahijongle, Thilhing insung mi ahung sese tuna, lhan songdohna hung kalsong sese, lungset tah in hung dindoh peh u le chun kipa um inte, u le nao hetthei dingin, sese sopi ho sese, nomna mun cheh uva, hung dindoh peh u. Kipa um e, kahung dingdoh ho sese hi, sese insung mi lang. Kangailut tau, kajiu, kachau, kasopiu te insung mi lang ahiuve ti chu, mipi het ding kahin phondoh ahin tin. Tuni hin, gal le tol toh, election toh, boi laitah ahi toh, phat kichin laitah. Hitobang boi louhel a Pathen in phat pha eipeh u hi, kipa um behseh ahi, achaina Pathen chunga kipa thu kahin phong e, sese, sese, kingaithem u te kakipah e. Ana kipa um lheh jengin, insung mite hon. Lung nachim sen hiu jongle lunggel a um cheng phongdoh thei um jeh uvin, amaho chunga kipa thu iphong uvin, chule aum talou nu sese jong tahsa mihing lunggel chun lung oidom tan tin, insung mite jong navah dom tante ti chu iga phondoh ahin tin, tuin pute a kona houlimna chomcha hung um intin, hiche banjoma chu Village Authority kigosa nom ding hetsah uvin, sese nungsangte, phat ana pe ute. Anungsang lang ho henlang, houbung mi henlang, chutah le, khosung vengsung mi ho, hung kikhom jouse, kei sese upa hina in, nachung cheh uva, Pakai minin kahin lim uve. Kakipah in, kakipah e ti leng la, kilhasam thei, lhaset um ni ahin. Ahivanga hitobang kin bol thei a i um jeh uva chu, kakipah e tilou chu sei ding dang umlou ahitai. Kapa neo damlai, kapa neo ti chu Pa Ngonjo-on, U Lhaikim pa athi kon chun ipi asei em tile, khatvei hi kou in, Dongsan hung in, hung in. Eiho insung thu hi, Lekha hin chu themkhat beh ji doh ni ta hi ti ngol nei uva, insung thu jong helou. Kei thi leng, ka thi nung le, ipi na sei diu ham ti hi asei. Chang chu kei jong sun, hiam, khuti sei ji chun na het kham kham hin kei jong chu, i khat exercise, lekhabu neo khat toh pen khat ka la in, asei ho chu themkhat ka jih in ka hoina sung chu. Ale ama sei jat chu tuni hin sei lang le, Kouthingvang sei banga chu, ipi ham, ka tupa Lunminthang pachan ni khat hin nang sun lhung kei hin kisei jong chun kholou hin tuni tobanga hi jingkah program hi toh chu sao tah kisei tapon tin, ka themkhat chu koi kahi uvam ti chu, ajeh a Kouthingvang in sei banga chu, CCM kote hi koi kahi uvam ti hi, themkhat chu kasei lou ahile, ka paneo chun mosah ding jeh a chu, thi ta hi nang jong le na. Themkhat in sei ing kating, keiho hi, isei mai lang le, Haokip kahiuvin, Haokip lah a chu Phungsongte kahiuvin, Phungsongte lah a chu Lunkhel kahiuvin, Lunkhelte lah a chu Songphute kahiuvin. Songphute lah a chu Nabilte kahi kit uvin na. Nabilte lah a chu koi kahi uvam tile, keiho kailhah chu, ajeh a Kouthingvang sei banga chu, kapu chu ahile Nguldong ahi. Nguldong ahin, kei min hile Nguldong Dongkhosat kiti hi. Kei hi kamin asao behseh tai, akho hi kakah ahile Dongsat mai mai het u hitan, chai kamin hi Dongkhosat ahi. Jeh hi kapu min chu Nguldong Dongkhosat kiti hi. Jeh hi Nguldong sun ho chu, Nguldong sun chapa ni anin, atahpa chu Letsun ahin, ama chu keipa ahin, aneopa chu hile Nguljon ahi. Ama chu anaopa ahi. Ama chu ani ni honin athi tan, kapa Nguljon chu hile nikum kum salam chun na, vengnu mama athi kit tai. Hijeh a chu keiho insung ti tang katin, keiho apeng mong mong kei kapa chapa hi pasal gup kahiuvin, pasal gup lah a chu thum kathi tauvin, thum Pathen lungset in kadam nalai uvin, hilai lah a chun numei li ahin, numei li lah a chun tua Ngailhing hi, amin hi langkhat a Kouduna chu CC tiu hin kei, ka engbol jin, Mo Ngaikholhing kati jin. Ama khu, aman jong eingai jin, kei jong kangai in hita hi, keini ucha hi, ajeh a Kouthingvang sei banga chu, einai che le, heo, cha kadu poi ti ang le, piam khat beh chu ineh lou ahile na. Isol doh mong mong bou kha hin, kei jong kalhalal mong mong in CC um lou hi, thingsan in kalhalal mong mong e ti kasei nom in. Jeh hi, hiche numei li lah a chu atahpen Koulhai Khoibon kum 80 lang hin ta thi lou a, ama aneo penpen hung thi hi gel ahile, piam lang khai gel le, tulai thusim kisei le lungnat jong um e. Kei vang chu kale lungnat tho hi. Jeh hi, jan lha chun kalungthim in kagel ahile, la kibol hen lang, athudan chu na. La kibol hen lang, tehse, kha le, loi le pai, u te ho hung kipui hen lang tuni hin, ipi ham, la kisa hen lang le, jou le, kanaopa Boilet he hung, i khat. Lhase cheh cheh ding, jong kilhase cheh cheh ding ahi a chu na. Ei le ei, lhase kihol hol lou ding hita hi, kan bol lou hita hi. Kalungthim a chu, kalunggel na na chu. I nati le Boi, natu nachate, nangai lou ham ipi bol a, nasen angkoi, Boilet aphat lou a, nanusi ham tia hi, la bol a tua hi, pu la pa la la kaya hi sa ding kati hi na. Vang chu, athu a kasei thu hin, ahivang chu, kabol tapoi, ahivang chu kangailutna chu kan sei hi, kasei nom in, ahivang le, tuni hin, CC kei a u in, kangailutna hi, kisei sei hen lang jong le, ama aneo penpen in, kei gel dan a hi, kei thi ni le hin, CC ho, CC houlim hen lang ka u hin, i ngailut dan, ahilou hi ti ho thu sei hin te ti kana gel ahin, ahile ama, Mihing program hi, mihing program ahilou jeh hin, kagel a le, Voilet chunga jong hin kalung alhai mama jengin, achapa Lun, katupa Lunminthang ahin, kamounu ahin, katute adang dang ho jouse hin, anu angailu uvin, hoilai a, junou lhoh a lhoh lele jeng chu. Abang le Delhi a lhoh u, abang le Guwahati a lhoh u, abang le phai a lhoh u, lung tham, vacha nou lhoh a ti chu, junou lhoh a lhoh lele jeng uvin. Amaho hi bol thei sana bol u ahin hijongle, mihing thilbol theina hi nang vang chun, sisi hi dam teitei ding hin ahijongle, Pathen laichan in tah jeh a hi, kihu jou lou hitai, ti hi, heu, ihet, ithu thim mai diu hitam tin, ja hi, nao bol le jong, nabol thei chan nabol a, na ineipi, ham, nahu jou lou hitan, ibailou diu ham, Pathen in, namaban ding hin gel in tin, Pathen in nanga dinga thilpha khat, asum khat nabolpeh nante ti hi kei na u in, kan seidoh nom hen lang. Tuhin, kan neipi, um le hung hen lang kei jong, ipun nauva lenpen Saipi khu khat hi, Voilet in, alithi ngai in, na tuni hin kasilpi nom in, tukal, sisi ageldoh talou ding, Saipi khu, ijat pun a lenpen, a un kasilpi, toh kilhon ahi. Nalungthim a hi, sisi jong nahet vil a, Pathen joh a hi, nakingai a. Katute ho, joh, khankho ding joh hi, nageldoh ding ahitai ti hi, kanao Voilet kom kan seinom ahi. Kakipah e, Pathen loupina kape e. Pakai Pathen apha e, phat jousen, loupina jouse chang hen lang. Khatvei a, thu hi dual sim kiti dan a hi kan sei ding te, nei hethem un lang, khosung level a kan sei ding toh, insung level a kan sei ding na, hekhen them leu chun. Atin, tunia ngailut hi achungnung pen a kaman nom chu tunia kasah tah kati nom e, ahung khom ho jouse kasah pen, kangailutna sang pen in chibai kan bol uve. Haosa upa, houbung, pastor, chule social langa hen lang officer hijongle nabonchauvin nangailutna sang pen phat nan hom jiuvin, avel vel in kakipana kan phong in. Ani nia kan sei kop ding hin tin, insung lang le authority lang hi themkhat gom khom jing kata, gom gom sei kati. Thusei hi, asei chom hi, kathem in ka-o hi angailou jeh hin, nangaithem uvin lang, ajeh chu tuni hi, ani vei channa sisi chunga, Covid von toh. Kei jong ivui ni uva chu lhanmol kathun jou lou, hilanga khu gari jam dan a. Upa Demmang chu la hilanga peng peng tan a. Avon toh. Vantil jong hi Covid von kivon jeh uva vantil lim jong an jao sao e toh ti jong kageldoh kit in, kei geldoh tamtah kanei e. Chule, sisi hin atheng adei ati uve, atute jong min la theng. Cha vantil lim jong katheng san bang san a kichi. Ahithei a le hiche lhanmol a dinga hi. Hiche jong hi, lhanmol a, che masa nukha ho loi sesin, hiche lhanmol a, ivantil keu lou song dang dang hi. Bit tei le ti jong hi, kahung taona nom le kan tepna nom hin tin. Hiche, cemetery vel a suthang jing kei ho loi jong hin. Tuni vang kasei nikho poi vang, ana su vel suthang dau le lai jana sang tah toh. Amaho kingolsahna ding muna kisei bai poi. Kakipah e, abana, tua hi, Pathen in, mihingte hi eiti bep dinga asem chu. Kidang tah a chu. Insem uva hi ama lim le mel pua isem u, isam jang chan kei uva a control kit. Michael Jackson chu kum 150 hinkho a doctor ijat ham khat contact a, aning a kah bolpa chu kum 50 hing hi chu. Pathen kot a um bou chu ima jouse hi. Tuni hin khatvei ja chu CC hi abei bei a hi in maiya ambulance sunga kivailhah a, achaten akit von uva agalhah u. Asung langa veranda lah a, ta chu in le lou mi le nei gari jong tim ahi. Amaho jouse chunga chu kakipana kaphong nom e. Ingailu hibanga tamdang, hibanga gilou te, ong ngai, ong ngai jong kilou. Ahivanga Pathen in na ikan khom. Pathen hi, hiche kasei lona pen hi, aya ka u, tuinung ho sa konan sei. Kapa hin thei le mol a hi, Pathen cha hi ana kituh kha jeh a hi, achate hi, hichan hi. Tuni chan geiya hi, kihai hai dan kakoi nei le. Pathen loupina velin kapen. Tuni hin kavangsetnau ti ding khat. A Covid chu pangai noi lai tah a ta. Meitei pa gal a hibang si lai. Phat nong. Kipichin. Lai tah khat i hung hi kit le. Ahi chu hiche hi isei a le. Individual thun jong che dan tin na. Ibon uva hi ti chun. Chule tuni hin naote ho adeh in, hiche tobang design hin podoh le, Robert, chule kajolpa Paoneo. Paoneo hi kipumkhatna maicham, songpia maicham a, Pakai Jesu lim kom ho loi ve, che dina bol kin. Athem mong mong e, Pathen a talent napeh hi, Pathen loupina ding hin mangto jing hen lang ama jong damna pe hen, ti hi achom ben kan la koi nom kit e. Paoneo le insung mite, chule katopi ho jouse chunga kipana kan phong kit in. Tuni kasei nom hi tamtah min ten jong le, tam sei tapong katin naote ahilou le, nu insunga nu kiti pen pen hi apu pau in asei hi nama asanglhum pen hi nalai hung masa pen kit. Pathen semdol chun alen lang chun kitol jong le deimona vang ahipon na. Hiche chu akhang che dan chu hung kitup ding khat in aum e. Tuni hin kasei nom tamtah nom le hin sot khat in katin, Pathen in adalhah a insung adeh in Lunminthang le asohte ho inumpi jing le ti hi achaina lang kasei nom in, chule khankho thudol khat a kasei nom khat chu ahile, thu khat kan thah khat. Ka u chanu Lucy kilhah ni hin, Sita te khun mi thum, thum lang kajon uva ahitai, tu chunga free ding ahi ati uva ahile. Ti khat, khang thum kiloikhom hi, kadohna jong hin tin, khang thum kiloikhom ho lai, athumna pa khu free a kila ji ham ti khat jong hi. Hiche question mark koi kate answer, yes or no chu thil chom ahi na. Ti chu, tuni hin, avel, avel in. Sisi chunga hin lang, Boile chunga hin lang, kei chunga hin lang, ka u chung jong le. Tuni hi kichamna, hiva kichamna nikho jong hi hen lang. Kingaidamna nikho jong hile, ti hi avel, avel in kahung tauvin. Mihing chamkim louna gam a chengkhom, ikholjinna gam u hi, ding le khao ati pa jong khu. Na, hiche ho jong khu umna chu hijongle Pathen in idei pen u hi. Gospel chang khat cha hi dom lele ding ahi. Ina sem u ahi. Hilanga hin, gamtin mulou lamsao ijotna uva ikholjinna gam uva Pathen in ibonchauvin. Adeh in Boile te insunga dingin a Lhagao Theng vopna hi kakham tah in jong kana ikhat jeh in, Pathen a Lhagao Theng in, adeh in Boilen ahin, a insung mite ho jouse ahi, chate pute ho jouse ahi. Alhamonna dihtah pa chun umpi hen lang, ti hi achaina kasei nom hen lang, kasei nom tamtah um jongle kavan kat jeng ding, ajeh chu mipi tamtah kiloikhomna thu gamtin sei jong hi, chu achei dang katin, kakipah e. Authority level a kan seidoh hi hen lang, jongle bonchauvin Pathen in nangho jouse hung umpi uhen, ti chomcha kasei nom le kavailhah nau le kakipana le ijakai kan phondohna kigoma kan sei hinte. Kakipah e. Phat nei ho le phat mang ho jousen kitup tah in phat nei lahpeh uvin, amaho jouse chunga kipa thu iphong uvin. Insung langte hihen lang, nupate, pute langa hijongle, seilou, khoh teng ahiloule ipi ham, akihei um kha am, um kha a le kijatu tin, umlouva ahile la ikikhen diu mai tan tin, chukah lah chun mipi ho jouse a dinga cha le nehthei kibol ahin, hiche jou tengle, chasan cha hen lang nehthei hijongle, kam heilou a ikile lou hel diu ahi ti hi, insung mite thalheng a tepna kan nei hin tin. Ajeh a chu program che jing lai jeh a chu lim lah a chu kiphal lou ahin. Tua hi kichai tengle koi tabang lim kila nom jouse lang ho lim kila che thei u hin tin. Seibang khai dang ngam talou ahile, seibe nom dang talou a jongle, itounau jong sot lheh jeng tan, ibonchan ding hitiuvin, Reverend Doctor T. Jamkhothang in phat khana le chatonna taona eimanpi diu, hiche tuni a phat chainau ding ahitai. Lhan sung honna maicham inei ten sim u toh, Pastor pan in lhan tha piu le kipa minte. Pathen henga tao ute. Pakai nangman nikho phat pha neipeh uva, aum talou le, nangma gama choldohsa, kasopinu, kanu, kanaonu, katununu, hijeh chungchanga sungnouna kin akigon banga manglhate kamjal un namin kathangvah u ahi. Kin thempu namanchah a, houlimna nei insung mite hen lang Pakai, u le nao ho namanchah jal jong Pakai, namin kathangvah kit u ahi. Hichana neipuinau jal in Pakai namin kathangvah uvin, tu jong hin kihen ding kitauvin Pakai, hiche kin kachai nung le, kaumna mun cheh nama lhung thei ding napanpi le kathum u ahi. Adeh in kasopinu adamsunga ama a kona phattheina kamu ho jouse jal in namin kathangvah u ahi. Insung umna lai ho jouse, in neipu hi in chate tute ho, nangma navangbohna ho ma ding le lou, chunga kon hin pen in napanpi le kathum peh kit u ahi. Songdohna a maicham in sem uvin Pakai, hiche maicham nangma nakhut theng neisanpeh diuvin nakhut a kavopsah kit u ahi. Hihen konin in neite in, dangdang diuvin cha le neh thei sem uvin, aneh don ho jouse jong, hiche kaneh kadon uva kona phatthei neipe diuvin, thangvah pumin, maicham toh nangma khut a pen Pakai Jesu min kathum jou ahi. Amen. Thilpha imu bang hi koiman amu thei poi. Ipau gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Eikhen ponte i jouse.